Molweni family yasekhaya, indaba zanamhlanje nesifundelwa ngoNdiyakholwa Ngwendu owaziwayo jikelele kula makhasi onxibelelwano njengoRasta weCountry. Ezi ndaba zitshisayo zanamhlanje niziphathelwe yiBDE Media TV News. Kweli lalapha eMzantsi Afrika abantu babonakala benenhliziyo ezixhelekileyo nenhliziyo ezibuhlungu ngenxeni yomoya omkhulu olandelwa zimvula. eCape Town uziwisile ihuki ezininzi zabantu. Le mifanekiso elandelayo imifanekiso ebonakalisa umonakalo owenziwe sesi storm. Mina yaphela indlu guys, storm saseKapa sana. Sibone lo msamo. Yaphela indlu. Abanye abantu baphangele kusasa ze-right ihuki zabo bathe xa bebuya bevela emisebenzini ezandawo bezinehuki zabo libala ihuki zimkile. Sithetha nje ngoku abanye abantu abazazi bazolala betye ntoni, bazonxiba ntoni ngomso, bazolala phi, bazovasa phi. Kanjani? Andiyazi nesikuyo. Andiyazi. Ziyaphela ke indaba zethu zanamhlanje, masidibane kwezilandelayo. Enkosi kakhulu.